Amung, nali ishi shim matheingai. Uncle, theingaiya. Arui ngasak kajila. Amung, aja maningmana. Kha rārāda khalei tarik 15li, nashi shimkhongnai pa Yoyoshili ngasorāsālu. Ina Yoyoshi avāvali hāngmihaoga. A iwui ngasotnaona. Rida nashim rāpamranglaga, iva ashiwuili marak marakli yaothuirāya. Chithang chi iwui makham zimikshona. Ishi shim azingchang pa Yoyoshilila? Ma, ashilina. Uncle, mi tarākha rārala? Mi chunglāk kahaiva masāmara. Kha kahova mi tarākha hoidalei. Ishi mamina mamayāmarāmana. Kala iliva mi chungnāhaiakha marāngaimara ve. Amung, na iwui ngasotnao maningla? Ina nali leishimeithuida kahona. Yoyoshi avāvali ina mathālāk eina hāngmiserhaora. Chieina Yoyo nani mashoila ngasorāsālu jo. Laga Amung, iva aja eina chithangwui vang langchar phokhaida office makārarluimara. Chieina akhama eina ngasotnaoli ngasohaolu jo. Ishi mamili hānglaga Yoyoshili ngasorārāsāga. Uncle, ishi daddylila holaga nawui makakham zimikshola rāngasotlu jo. Amung, na kachangkhat nashi daddyli theingai chang? Ma uncle. Ishi mamiva phāsāda hānglaga phākhavāla mangavāmana. Choda ina nganpai nganyangga. Cho Amung, shailu. Huihotnaipaishina. Uncle, i nawui aming matheiranga. Oh, Amung, i yonhaira. Hi kharewui eina hāngmikharanna. Iwui aming Ramchan hoi. Cho, thakta shailaga ungsa. Nashi ming raisānhaira. Mami! Mami! Oh, ungkaila inaowo. Shinchon chinkhuifase, laga ina chā semmiga. Mami! Ajala uncle na ishi shim eina tangtang thāmiliya. Laga ana hāngda a akhama eina office marāluimara ji. Te ishiwuili chā chāmangkhuisa da hāngrala. Da awui amingva khipā hoi jikhala? Awui aming Ramchan hoi ji. Ha, Ramchan! Mami! Ili uncle na hāngda aja kachāng tarik 15 thangon, awui makakham zimiksholi, ilila masoila Yoyoshili ngasorārāsālu da hānga. Tarik 15li? Hi amei chanlaga. Ina zingkum hiran kahon kapam, pao hi nganākhui khavai vang hon kapamla? Aja awui makakham zimiksholi, awui naoli rāyangkhuilu da hoda khaleila? Amung, nawui uncle chi makham chingkhat haora jila? Nana shāvāli maleishikhala? Mami, machapalu. I daddy li leishiya, kala theingaiya. Amung, na makhanangpailākmana, thangkha mashuila nala nashāvāli samphanglāk haora. Nashāvā chila kachangkhat nali leishida leiya. Amung, nali nawui uncle makakham thangon chi mavāngaikhala? Vāngaikha vālu cho. Vāngaiya. Laga mami, khi khuivāmira? Mamina chang, laa khamathā akha tammiga, chi vāsāsanglu. Laga, ailongli chili vāra kaji mahāngpailākmana kho. Mami, kachangkhatla? Khi laa khala? Nashāvā ini yaron laa sākachang, ningchāngmeithui kaji laana. Mami, sāyanglu. Cho, ningsaklāk eina nganālu, kala mathālāk eina tamkhuilu. Matheisā maphaningsāmana. Matheisā maphaningsāmana. Kha mahonghaimi-sai iwuklung. Kha mahonghaimi-sai iwuklung. Ara repeat sāsa. Matheisā maphaningsāmana. Arui ina sāki kaji laa hi ishāva eina ishāvāna yaronla sākazang ningchāng matui kaji laana. Aja Angarchanwui ringkaphā zimiksho hili laa hi sāchiphunmili. Matheisā maphaningsāmana, kha mahonghaimi-sai iwuklung, ramphungda thuihairasai nawuklungna, chipuimilu leikashi angayam. Mikyanwui khangayam, wuklungna ngahānkāmi, ngot sāri wuklungna mathāmeingasak. Chingasak, mikna matheikharar, leishāmei, mashimi, mikapai, maiwon, ningli matuimi. Amung, nawui laa chi mathānai. Khipāna tammikhala? Uncle, ishi mummyna hāngda, daddy ani yaronla sākazangwui ningchāng matui kaji laana da tamkhamina. Amung, na nashāvāli maleishikhala? Uncle, leishiya. Amung, na nashāvāli kachangkhat leishiya chang. Na ili pheomilu. Uncle, na khiwuivang eina chaphaokhala? Aja nawui ringphā matui kaji zimiksho maningmala? Maningda su, nali katheiwui vang ringkaphā zimiksho sai. Kha lākhavak eina aja zimiksho hi iwui vang maphungkharar zimiksho sāhaoka. Amung, mirin kaho hi ithum vang acham phālākmana chang. Khiwuivang khala, ishi mamila nawui makakham chi misholi vākata kahāng eina chaphaowa. Mung, nashi mamila chapla. Nashi mami long, ayi long nali malumkhala. Amei, kathāhaokhala rāhaolu. Yarui katongnali yangserhaira. Achān, na hili pamda khalei lamo. Iva nali phāzatda khalei. Ishi shimwui vaikhur chili mina nali ngaraida lei. Shoksamphanghaolu cho. Oh, Linda, matakhak eina. Chan. Ta sai, alungli zangsei. Hili khararchan sāva maringphānāmana. Chan, aja nawui ringkaphā zimiksho hili, iwui sikhamasāya wuklungnao hinala ringkaphā salam hāngshokngaihaida kharāna. I alung mazangluiakha. Ta kathāda kachiwui eina Ukhrulli ungtālaga ishi shim phākharā khala? Ajava matakhakna phalunga. Nawui pao shālaga ringphānāhaida otnao himang misāda kharāna. Cho, ningshinaira. Ta inala akhamang paoke. Sai, alungli zanglu. Laga ithum khongkhai akhamanglala khuingarumlāksei. Ina laa sākup khaleoda, irang umsantit khuilaga, ala chaphaowa. Amung, atam akhali shimān kasā mungshung chi, kazing kathang tharan, shimānhaiakha, chiwui siphasā chi, mikumo ithumna ngashungchap khavai, chārawui raisāri maningla, khangatei, khipāngshap kha maleithu. Ta nawui uncle va khangatei khikha mahāngla? Lairik hina maningla khangatei khipākhalila matheingasakli da hānga. Leishi khamataiva awon, thuikahai atam zingkumbingli, okathuina iniwui mirin shongzali malaihaida shiren sānhaisālala, zingkumbingwui lungli phap matākharar khararchan chiwui vang phaptākhuingaiya. Nana ili ngateida phaninghaisālala, iwui wuklungliva nali leikashiwui mei hi mashimitmi kapai meiwon thāda chuipamchingda khaleina. Tara lungli rurhaisālala, kala phamkuk tungli khuishokhaisālala, iniwui ngachaili chuida khalei mei chi thangkhanidala mamitlākranga. Nana ili mitkahai mei chi sharkāluishit kajina dala phaninghaipaiya. Kha katonga sāmathākhui khavai akhama khareli inina yaothui vāching kaji yāmgui chili, inao nani masoila rāsālu. Akhama hi khana ili mikahai leikashi, mashunwui leikashilāk kajiakha masoila, akhama ngathor pung 11li rāsālu. Ina honchingching raisāka. Amung, na nashāvāli matheingaikhala? Theingaina ya, mamina masāpalu. Thākha akhama vāsi cho. Ai longli mahāngpailākmara ko. Kasang kala mamiya.